Bafethu, Kaizer Chiefs ine-striker esitsha, sitsha rhaca, gqibofika. Umjita ngowase wase Congo, Democratic Republic of Congo, but ebedlala eZambia, i-Rangers. So zithini izi-stats zakhe as a striker? But before sithethe ngezi stats nje, ndicela nje amajita aqalayo udibana nale content, aqala udibana nale page, ngicela nje nicofe usubscribe. Incoko zihlala zikhona every day apha. So striker se-Chiefs esitsha, Christian Saile Basomboli, Christian Saile Basomboli, 22, khaba nge-left. So ii-stats ezi-available sizifumaneyo zakhe umjita zii-goals azikorileyo, but ii-matches azidlalileyo azifumaneki. So yeah, injalo into yaseZambia, Zambia Premier League is like azikho reliable i-information yakhona ufumanayo ibalulekileyo, but sikwazile ubona, okay, umjita besikore how many goals, like season before this one, 2021 2022, and then nee-goals azikorileyo so far 2022 2023 season. So last season uBasomboli scored 19 goals, but ngelishwa asikwazi ubona uba ii-matches bezingaphi, but for any striker kodwa but 19 goals zininzi ezo goals, like uyamshaya uNatha eyazi net if uscore 19. And bekuyi apho bekuyi kwi-lower division yapha eZambia, so wanceda le team yakhe i-Rangers uba inyuke iye kwi-Premier League. So wascora 19 two seasons ago, and then so far this season, yeah, for imark nalapho unfortunately asikwazi ubona how many games so far, but uBasomboli score 9 goals, 7 goals, sorry, 7 goals this season so far. Last season scored 19, so far this season scored 7. So again umjita uyayazi net uba indawoni yabo and iyakwazi ibhola uyifaka enethini. Uzayenza loo nto ku-PSL, sizobona. Akabikho proven, uzotestela i-PSL because ubone se-PSL i-different level, like i-defenders zalapha zi-more technical, zi-quick yabo. So umjita uzofumana i-test and then i-fans ze-Chiefs zizaba nethemba uba umjita uzoba nequality, uzoyenza into yakhe azibonakalise ku-PSL yabo. Sesisuke uzibona before istrike ezisuka eZambia ziyenza into yazo, so nalapho like based on i-history iyathembisa because like ii-players ezininzi ezisikorayo ezidlala grand ngeZambia Premier League zifika bese zibe grand. Like we could go back to ulala Collins Mbesuma, Dennis Lotter, nangoku most recently yaba ngulamajita we-Pirates, Justin Shonga, Augustine Mulenga. So ubone khona into phaa eZambia always yabo. Otherwise yasambona umjita akazokwazi ukudlala kule match ye-Sundowns, akafumane i-registration yakhe. Maybe sambona next week, but for now must-enjoy igame bafethu. I-Chiefs izodlala this weekend, host i-Sundowns yabo, and yeah, let's hope izoba i-match egrand. Otherwise ibe ne-weekend egrand bafo bethu. Amajita aqalayo udibana nale channel, nale content, cela nicofe usubscribe. Sha majita.